Kajani takuk bukuk song. Pasal kataro Krusni Lama klaima abo Katolik motani nangkuk mani raidano. Jisuni Krus Lama engka tinlang mani lamano. Tabuk sangsa genangai COVID-19 hene coronavirus kobolei cacara nangai tongmani ojorawo. Te bororok ni bisingo kerikoro englai tongmani ojorawo no tini ceng Krusni Lama klaimani. Sangsa genangai o virus no te kubun bemar bemuk te potrepot jenjalo tongnai rock. Jotoni tektono te joram no paidi o Krusni Lama ni bising te jisuni khas lagjak satu jag mung bai kerang relayana. Jisuni krus kathar ni jare o sangsar ni joto bial berman te beram reklai jak teng. Krus kana o bacawai Jisu noratarnai Ama Mary chu bajadi Yatulai nangano Hapa karangsa Gethsemane bario Jisuni kaslagma. O Kristo ceng nono baju te hambai rewo. Tamni hanbani ni krus kathar baino nang sangsar no matangka. Jisuni cross ni lama cengmani. Bu cross no balna yasakma pruni simia. Tamuke Gethsemane bari ni simise. Borok munishono muthang na bagai afakaitot bini sajla Jisno rohorka. Borok munisho ongoi asaima bai Jisu sini belok mungno saimanka. O Jisu nang Gethsemane barigo manmani o joram sung tabuk mani tongo. Sung Jeffro, USA, Italy, Spain, France, Iran obohai harago asuk borok thima khnake sung belai kheno khakhamo. Tabukke sini o haste obo COVID-19 bemuk khapema bai sung teibu kiri masajak. Gethsemane barigo nang khakhamai tongphano. Afani musungma bnai cross no yasakha sung joram manai tongmani o jorago soi tongmanani phante afani muchungmano yasakna hamari chungno rodi. Amen. Subraini surima O juknani sini apa nini mengkathar surijateng nini hapaiteng nini muchungtei chungno hau mahai o hau bongteng Salbrum nang manisatai tini cingno rejadi hamya klainai boino cingna katlei nungbo cing hamya klai manur nakajadi cungno amjonggo tatubudi pia hamya yakni katirdi. Amen. Klomo Mary Hamari kuplungjak subrai nang bai tonggo Berini beron nang hamsajak nini oksini batai jisu hamsajak O kathar jama Mary kaitoni buma sungge samsak nangja tabuk bote jempiro chinibagi surijadi. Amen. Alpha sajla ti phala katharni chungsasa lobjak thung Ya phango tangmate tabuk te jeprubo te mol brum brum tongoi tangana. Amen.
Chini busak Tei bekhano joto bemukni tei coronavirus ni yakni fiok jadi o khairom banganang Jisu. Jisu ano matandani nang lebus temjaka asepira ani bagai nang kusinaka. Hapar karang nei. Jisu Krusno yachagma. O Kristo cengnono baju te hambai ruwo. Tamni hanbani ni krus ketar baino nang sengsar no matangka. Jisu bini cross no yachakha. COVID-19 no tuyui tabuk o lockdown ni jorawo Jisu cross no yachakmani jungno tamosa. Bebak bugra rok ni bugra. Bokrok rok ni bokrok subrai Jisu. Jotoni khuk tui. Lobjaknani tai borom rujaknani chukjak. Haifano bebak jingjal tai joromno bo mungsabo khaduma kurike siring siring ke yachakha. Tamni hingba bo Simon kha Krusni bisingtino bo afani muchung mano supungui manai. Asuk soichuk mania jorawo bo. Jisu afani muchung mano Simonui bo cross balna gosui nakha. O subra Jisu chini langmawo jingjal rok faifru. Jotoni slai tabukni o coronavirus ni jingjal jorawo. Nini thani sakno yafannani. Nini thani poito berenani. Nini fanno khatonnani. Jungno chubajadi. Amen. Subraini surima O suknohani sini apa nini mengkatar surijateng nini hapaiteng nini mucungtei chonghau mahai o hau bongteng salbrum nang manisatai tini cingno rejadi hamya klainai boino cingna kartei nungbo cing hamya klai manur nakarjadi cungno hamjongbo tatubudi pia hamya yakni katirudi. Amen. Klomo Mary Hamari keplungjak subrai nang bai tanggo berini berom nang hamsejat nini oksini betai Jisu bo hamsejat o getar jema Mary kaitani bunga cengge sosok nangja tabu bote cengkiro cini bagai suri jadi. Amen. Alpha sajla te phala katharni chungsasa lobjak thung Ya pango tamate tabuk te jeprubo te mol brum brum tanggoi tangana. Amen. Chini busak Te bekhano joto bemukni te coronavirus ni yakni fiok jadi o khairom banganang Jisu. Hapar karang tham. Krus hiligma balai Jisu puila klaima. O Kristo cengnono baju te hambai ruwo. Tamni hanbani ni krus ketar baino nang sengsar no matangka. O sengsar menakma bai kobol jakhai genang hak torok keri hak torok no kusobo tongkhorok no sebayo joto jagao no tatal khamaima tei thokaima bai kuplung tongtharna tui naslema tei walaima bai salbrum no bariwi tongo borok munishinobo ahaino butharlayo jikonsa phan krei kebel dopharok thungjago tei khibijago aboni sakaobo tabokni o kirima singsa COVID-19 coronavirus rangri ni halokbo belai hamthaya o sobrai Jisu nung krusni tolao klaima hai chungbo omorok bebak ni tolao klaijak o sobrai
Jungo mahayo klai tongmani bo chini sak bai thangni bagino. Jung nangmani bara rang ajinani. Tongthok chathoke tongnani muchungui hamya sitra lama tei himkha. Klai lama rok chongui nakha. Ajinani bagui jesuk hamya chayano bo khlaikha. Tabuk omorokni poja hilikma bai jung bai khrupjak. Osubrai Jisu klai tongmani thaini bachanani tei nung phurungma tei khe himai manani jungno nini phan te khairongmung rajadi. Amen. Subraini surima O Suknohani sini apa nini mengkathar surijathung nini hapaithung nini muchungtei chonghau mahai o haubongthung salbrum nangmani satai tini chingno rajadi hamya klainai boino chingna kartei nungbo ching hamya klai mano nakajadi chungno hamjongbo tatubudi pia hamya yakni katirdi. Amen. Khlomo Mary Hamari keplungjak subrai nangbai tanggo berini berom nang hamsajak nini oksini batai Jisu bo hamsajak o kathar jama Mary kaitani buma chungne samsok nangja tabuk bote jemkiro chini bagai surijadi. Amen. Alpha sajla ti phala katharni chungsasa lobjak thung Ya phango tangmate tabuk te jeprubo te mol brum brum tanggoi tangana. Amen. chini busak Te bekhano joto bemukni te coronavirus ni yakni fiok jadi o khairok banganang Jisu. Krusilik balai nang o Jisu akulai tangka sung ani hilik mabaino nang raina nangka. Hapar karang bray. Kaslagjak bumabai Jisu malaima. O Kristo cegnono bajuote hambai reo. Tamni hanba nini krus kathar baino nang sangsar no matangka. Krus singsrebui klaijak busla no nugui bin buma meri wansukhna. O cherai no tuide asai fru swari rog lobui resapmani. Bono yada mera murugnai elem rok naina bagai phaimani. Bini khas lekma busuksi kotorung khana. O subrai Jisu COVID virus ni o jorao kebangma buma busla kaglajak tongo. Haksalo tongnai rok doro ungsugui tongphano nogo phaimanya. Buma songbelai wanajak. Borok khas lekjak. Borok jotonono hamari ridi. Sungbo wanajak babai shake o bemuk kotor te babai shake thinang no tuyui sundruma nini hamari jung jotoni sago lukrai ridi o mayaganang subrai. Amen. Subraini surima O Suknohani sini apa nini mengkathar surijathung nini hapaithung nini muchungtei chonghau mahai o haubongthung salbrum nangmani satai tini chingno rajadi hamya klainai boino chingna kartei nungbo ching hamya klai mano nakajadi chungno hamjongbo tatubudi pia hamya yakni katirdi. Amen. Khlomo Mary Hamari keplungjak subrai nangbai tanggo berini berom nang hamsajak nini oksini batai Jisu bo hamsajak o kathar jama Mary kaitani buma chungne samsok nangja tabuk bote jemkiro chini bagai surijadi. Amen. Alpha sajla ti phala katharni chungsasa lobjak thung Ya phango tangmate tabuk te jeprubo te mol brum brum tanggoi tangana. Amen. chini busak Te bekhano joto bemukni te coronavirus ni yakni fiok jadi o khairok banganang Jisu. Buma bai besale
Hapar karangba. Sirin amsaini Simon Krus baltani Jisuno Chubama. O Kristo cheng nono bajuote hambai rewo. Tamni hanbani ni krus ketar baino nang sengsar no mutangka. Jishu belai beljagma bai sankrak rog Simon hanai khoroksano Jishu ni krusno balna chubana bagai thepakha. Hayung genangai COVID-19 bemuk kotor manjak o jorao gebangma borok rok te bodol rok o bemuk manjak rok no te jingjalo klaijak rok no chubana bagai sak tharei tongo. Gebangma borok rok kha tonma te kha kuar bai chuba chuni yak fologo. Borok bebag kurin ni Simon haino. Angke bahai ano kitingi tongnai rok chuba chu te nangi tong. Machaya ma nunya de tong. Bukha bai nangai tongnai rok no chubana naituk de naikha ang. Anile mungsa ungya ba buini bagai tangai wansukna nangba. Hanai de ano wansugui tong. O subrai Jisu jefuru bofia joto nislai o chachara nangai tongma jorao anislai nangnai rogno kha nangjaknani te chubanani ano hamari redi. Amen. Subraini Surima. O Suknohani sini apa nini mengketar surijateng nini hapaiteng nini mucemtei songhau mahai o hau bongteng salbrum nangmani satai tini sing norjadi hamya klainai boino sing nakartei nungbo sing hamya klai manor nakarjadi sungno hamzonggo tatubudi pia hamya yakni katirdi. Amen. Klomo Mary. Hamari keplungjak subrai nang bai tanggo berini berom nang hamsejak nini oksing ni batai Jisu baham sejak. O ketar jema Mary kaitani uma sungge sosok nangja tabu bote jempiro cini bagai suri jadi. Amen. Alpha sajla ti phala katharni chungsasa lobjak thung. Ya phango tangmate tabukte jeprubo te mol brum brum tanggoi tangana. Amen. Chini busak Te bekhano joto bemukni te coronavirus ni yakni fiok jadi o khairok baganang Jisu. Jisu ni krusna bana jubana dan bersaham saja. Sobre Jisu sad ni krusno bana suradi. Hapar karang dok. Veronica Jisuni mekangno humani. O Kristo cheng nono bajuote hambai rewo. Tamni hanbani ni krus ketar baino nang sengsar no mutangka. Asuk joromo klayoi tongpro Jisu bono kha nangnai rogno Jisu pogia. Jisu ni mekhang humani a rituku Jisu bini mekhang ni kayano rigai rekha. Chini langmao nai nai khe chung jalo te bial birmano klai tongpro kebangma borok rok Veronica hai chungno hamjakma te khanangma phunugo. Veronica hai kebangma borok rok te bo tongo. O lockdown jorao besar basar majaya manengya borok rokno chobana bagai kebangma borok rok ongkhorka. Norok omono norok ni bere jotoni kotoi borok no khlaifuro anono khlaima klayo honoi Jisu saka.
Jung buino coba pro Jisuni kaya chini khao gupajago. O subrai Jisu Veronica nono coba mahai buino coba nani. Te bini coba chu nung yachak mahai bui chung no coba marok no kha kaham bai yachak nani chung no hamari rejadi. Amen. Subraini surima. O jugnohani sini apa, nini mengkatar surijateng, nini hapaiteng, nini mucungtei jonghau mahai, o hau bongteng, salbrum nang manisatai, tini cing norejadi, hamya klainai boino cing nakartei, nungbo cing hamya klai manur nakarjadi, cungno hamzonggo tatubudi, pia hamya yakni katirdi. Amen. Klomo Mary. Hamari keplungjak subrai nang bai tanggo, berini berom nang hamsejak, nini oksini betai Jisu baham sejak. O ketar jema Mary, kaitoni buma, cengge sosok nangja, tabu bote jempiro, cini bagai suri jadi. Amen. Alpha sajla ti phala katharni chungsasa lobjak thung. Ya pango tangmate tabukte jeprubo, te mol brum brum tanggoi tangana. Amen. Chini busak. Te bekhano joto bemukni, te coronavirus ni yakni, fiok jadi, o khairok baganang Jisu. Ujak tokjak, te sa tokjagay, ton kabut yara. Ham sejak Veronica hai, Hapar karang sni Subra Jisu kipine kelaimani. O Kristo cheng nono baju te hambai ruo. Tamni hanba nini krus ketar baino nang sengsar no mutangka. Waisa wisukhe chini bagui bui klayui tongo. Song sititui siatui saiman mani Krusni hilikma baino bui ma klayo. Song buino tui tatal sawo, hunu hanai sawo, fake news biro. Yaksi yagra wansuk yaino, bus dalsa ungo, buini kahamno pogoi hamyano mang wansugui tei sawo, omoti krus baino sung buino khiklayo, buino kapruwo. O subra Jisu nini thani surisano ani bagui bui kebo ma klaya tui hamari rudi, tei buini klaima bai ang klayui thangke ano bacanane fan rujadi. Amen. Subraini surima. O jugnohani sini apa, nini mengkatar surijateng, nini hapaiteng, nini mucungtei jonghau mahai, o hau bongteng, salbrum nang manisatai, tini cing norejadi, hamya klainai boino cing nakartei, nungbo cing hamya klai manur nakarjadi, cungno hamzonggo tatubudi, pia hamya yakni katirdi. Amen. Klomo Mary. Hamari keplungjak subrai nang bai tanggo, berini berom nang hamsejak, nini oksini betai Jisu baham sejak. O ketar jema Mary, kaitoni buma, cengge sosok nangja, tabu bote jempiro, cini bagai suri jadi. Amen. Alpha sajla ti phala katharni chungsasa lobjak thung. Ya pango tangmate tabukte jeprubo, te mol brum brum tanggoi tangana. Amen. Chini busak. Te bekhano joto bemukni, te coronavirus ni yakni, fiok jadi, o khairok baganang Jisu. Kan berjagai nang te waisa, anang kelai tangka, subrai ani sang sabragno, nagar jadi ano. Hapar karang char Jerusalem ni beri rokno Jisu kakchang remani. O Kristo cheng nono baju te hambai ruo. Tamni hanba nini krus ketar baino nang sengsar no mutangka.
Jisu Jerusalem juk rokno saka. Ani bagai takabdi, norok ni bagai, ten norok ni besar buti rok ni bagai se kabdi. Cross balai tongfru fano, Jisu sakno teyai wansuk yawui, buni bagi simi se wansugo. O ninang jak jorawo, jung jo tono nogo chopjak. Kuru kuthumke nukhungo tonglaima o jorawo, jung wansuk na nango. Khoroksate khoroksani bagai, chini wansukma besuk. Sakni bagai te nukhungni bororokni bagai, simide ani wansukma. Jungno kitingai, o jora, bialok laisukjak rokno teyai, ani wansukma tamo. O subrai Jisu, o khuyai, boimuktai sokorui ma tongfru. Beramok laye biti borai macaya anggai tongorok lai tongfru. Manthai seple jagai tongfru. Omorokno khag nangyaui, sakatuui, tongnani yakni anok katirjadi. Jerusalem ni burirok, khag hamjak mahai. Ani khawo bo omorokno tuyui, khag hamnani fan rizadi. Amen. Subraini surima. O Suknohani siniapa, nini mengkatar surijateng, nini hapaiteng, nini mucungtei chonghau mahai, o hau bongteng. Salbrum nang manisatai, tini cingno rezadi, hamya klainai boino cing nakartei, nungbo cing hamya klai manur nakarjadi, cungno hamzonggo tatubudi, pia hamya yakni katirdi. Amen. Klomo Mary, Hamari keplungjak subrai nang bai tanggo, berini berong nang hamsejak, nini oksini betai Jisu bo hamsejak. O ketar jema Mary, kaitoni buma, cengge sosok nangja, tabu bote cengkiru, cini bagai surijadi. Amen. Alpha Sajla Tiphala Katharni Chungsasa Lobjak Thung. Ya pango tangmate tabukte jeprubo, te mol brum brum tanggoi tangana. Amen. Jini Busak, Te bekhano joto bemukni, te coronavirus ni yakni, fiok jadi, o khairok baganang Jisu. Jerusalem ni berirokno, kami temnai Jisu. Sagni kopno pogai buino, am sagnaredi. Hapar kereng juku. Jisu kipitam kelaimani. O Kristo ceng nono baju te hambai rewo. Tamni hanba nini krus ketar baino nang sengsar no matangka. Jisu klaimani waisaya wainiya, waitam, wairewai klaimani abo, sago duku manma simiya, pia lachima singsabo, waitam klayoi, bosak beljakpuru, Jisu haino hai bacaoi, yapri gului jake himpika. O subrai Jisu ang wairewai sumjok klaimani ni, baca pina pan rena bagoino nung, wairewai ma klaika. Bui wairewai klaipuru khalogoi buino kha baca renani bo ano hamari redi. Amen. Subraini Surima, O Suknohani siniapa, nini mengkatar surijateng, nini hapaiteng, nini mucungtei chonghau mahai, o hau bongteng. Salbrum nang manisatai, tini cingno rezadi, hamya klainai boino cing nakartei, nungbo cing hamya klai manur nakarjadi, cungno hamzonggo tatubudi, pia hamya yakni katirdi. Amen. Klomo Mary, Hamari keplungjak subrai nang bai tanggo, berini berong nang hamsejak, nini oksini betai Jisu bo hamsejak. O ketar jema Mary, kaitoni buma, cengge sosok nangja, tabu bote cengkiru, cini bagai surijadi. Amen.
Alpha sajla ti phala katharni chungsa lobjak thung. Ya phango tangmate tabuk te jeprubo te mol brum brum tangoi tangana. Amen. Chini busak Te bukhano joto bemukni te coronavirus ni yakni fiok jadi o khairok banganang Jisu. Satopi tokirma sing sabai hei mati pan kurika sabab sugai ani subraile aino hai kulaika. Hapar karangsi Subra Jisuni ri kuklai remani. O Kristo cheng nono baju te hambai ruom. Tamni hanbani ni krus katar baino nang sangsar no mutangka. ri khukmani engkha borok munusyuni langmao jotoni lachimung kotor jakmani kuthar koinene hamjakma kuplung kaithoni sajlano borok ri khugui rekha sungsa ganangoi borok munusyuni joto rebaimungni sumsok sunabagoi Jisu sakbaithang otek tono yachakha o jora nai khe kebangma bororokni langmawobo ri khukjakma haino borokni borom kungchukma ajima lama bebak nokbaro khuklai rjakma haino coronavirus o jorabo busukse kebangma borokni lagmano bialo khiklaikha tei borok mungsabo sugya hai engui thangka o subra Jisu ani rubai mungni sumsokni bagise nang lachi mung rjakha ano nakarjadi o Jisu hayung gunangoi potre pot lamatui lachi ma rjaknai bororokni bagoi nini thani suri sano nang lachi mung soima bai borok no lachi mung te jingjalni phiokdi amen. Subraini surima O juknani siniafa nini mengkatar surijateng nini hapaiteng nini mucungtei chonghau mahai o haubongteng salbrum nangmani satai tini cingnorjadi hamya klainai boino cingnakartei nungbo cing hamya klai manur nakarjadi cungno amjonggo tatubudi pia hamya yakni katirdi. Amen. Klomo Mary Hamari keplungjak subrai nang bai tanggo berini beron nang hamsajat nini oksini betai Jisu hamsajat o kathar jema Mary kaitoni buma cungge samsak nangja tabung bote jempuro cinibagi suri jadi. Amen. Alpha sajla ti phala katharni chungsa lobjak thung. Ya phango tangmate tabuk te jeprubo te mol brum brum tangoi tangana. Amen. Chini busak Te bukhano joto bemukni te coronavirus ni yakni fiok jadi o khairok banganang Jisu. Anilachi manoko loknani subrai nang rikuk jaka dono lachi rumanino nakardi ano. Hapar karang cisa Kruso Jisu kanta bujak mani. O Kristo cheng nono baju te hambai ruom. Tamni hanbani ni krus katar baino nang sangsar no mutangka. Phan kurui khe nukjakmani Jisu abo cross khasi jakpuru teibo phan kurui kuk khe nukjakha kalbari hatayo sogoima ulo thui jaksajak busak beljak sukha bono kroso rokorui kubangma bororokno hamcharuma a yak katharno pheloiru rui yakungobo glang khe kanta bui rukha yakung yak kanta bujakmani abo busukse jorom soya ungkhana o subra Jisu o ha sakao juda lamatui
sato pitogo klaijak khibijak basijak tei sago drus manjak rokno khairokjadi o virus manjak jorao nini snamjak bororok joromo baksaba bwsakni baksaba wansukmani tei khayokmani joramo kulai tongairokno soinani phan rudi borokni o soimanya jorobno nini joromni jaroi methepna rudi amen. Subraini surima O jugnohani siniafa nini mengkathar surijateng nini hapaiteng nini mucungtei chonghau mahai o haubongteng salbrun nangmani satai tini chingnorjadi hamya klainai boino chingnakartei nungbo ching hamya klai manor nakarjadi chungno hamjonggo tatubudi pia hamya yakni katirdi amen. Khlomo Mary Hamari keplungjak subrai nangbai tanggo berini berong nang hamsajak nini oksini batai Jisu hamsajak o kathar jama Mary kaitani buma chungge samsak nangja tabubote jimkiro chinibagai surijadi amen. Alpha Sajla Tifala Katharni Chungsasa Lobjak Thung Ya phango tangmate tabukte jeprubo te mol brum brum tanggoi tangana amen. Chini Busak Te bekhano joto bemukni te coronavirus ni yakni fiok jadi o khairok banganang Jisu. Anisum sokno susana bagai dengan Prabu Saka Subrayano hamjabino rukazitong kure Hapar karang chini Kruso Jisuni singli chomani O Kristo cheng nono ba juote hambai ruo Tamni hanbani ni krus kathar baino nang sangsar no matangka Sangsarno muthangna bagai Jishu thuimani o hafarno diaimani o jorao coronavirus manjagai asuk bangma thuijak nai rogno muitu khlailayana Chongjak samungni bagai faimani bini as samung tabuk paina naikha afani khakchang mano yachakma bai sajla borok munushuni bagai chuknohani duglam fiogui rekha Kruso khachi jagai tongfuru o sungsarni joto borok rogno khoroksa khe Jishu muitu narakha anobo te nonobo afa nakardi borogno borok tamo khlai abosia bono kanta bunai rogni bagai bo surikha bini buma merino johonni thani yafari ruma bai ama merino chungno bo yafarka o subrai Jisu sangsarno muthangna bagai sabaya joromno tui nung kruso thuika nini a kathar thuimungno muitu khlaimani o kathar salo sangsarni bebak sumsogni pojano nini krus tolao berao chini nok nukhungo o ha sakao sak ni langmao bebak sumsok tongmarogno krusni yorklai faimani nini thui kathar bai susawi rajadi nini thui mungno jarei bebak borog rogno chukno hao tuidi amen. Subraini surima O jugnohani siniafa nini mengkathar surijateng nini hapaiteng nini mucungtei chonghau mahai o haubongteng salbrun nangmani satai tini chingnor jadi hamya klainai boino chingnakartei
nungbo sing hamya klai manur nakat jadi sungno hamjongo tatubudi pia hamya yakni katirdi. Amen. Khlomo Mary, Hamari keplungjak subrai nang bai tanggo, berini beron nang hamsejat, nini oksini batai Jisu bo hamsejat. O ketar jema Mary, kaitoni buma, sungge sosok nangja, tabu bote jempiro, cini bagai suri jadi. Amen. Alpha Sajla ti phala katharni chungsasa lobjak thung. Ya pango tangmate tabuk te jeprubo, te mol brum brum tanggoi tangana. Amen. Chini busak Te bekhano joto bemukni, te coronavirus ni yakni, fiok jadi, o khairok baganang Jisu. Krusuka cicak bugra ni bugra, nono sing baju jauh, anu lang maru na bagai, di sing risuka. Hapar karanchi tham. Jisuni mangno krusni karimani. O Kristo cheng nono baju te hambai o. Tamni hanbani ni krus ketar baino nang sengsar no matangka. Jisuni mangkuthino cross ni karigoi bini bomani khurigo mokolka. Busuk khas lengma pira bomani bukhago ongkana. Ha gnangai busuk se bomarok busak mazagai khas legai matongna. Busuk se khayok ma khorok sabomani. Busa butini mangkuthino mokol bainainani. Bulai toklai ut patimago lahar patimago te juda juda beram bimugo kelai thinai rokni bomasong. O subra Jisu o sungsaro juda judago theijanai te jotoni slai corona virus manjagai thei thanai rokni bagai nukhungni o khayok manonono sengtini yafaro. Borokni khas lugjak o jorago nang borokni kha methemung ongdi. Amen. Subraini Surima, O juknani sini apa, nini mengkatar surijatung, nini hapaitung, nini mucungkai jukno hau mahai, o hau bongtung, salbrum nang manisatai, tini cing norjadi, hamya klainai boino cing nakatai, nungbo cing hamya klai manur nakajadi, jukno hamjongo tatubudi, pia hamya yakni katirdi. Amen. Khlomo Mary, Hamari keplungjak subrai nang bai tanggo, berini beron nang hamsejat, nini oksini batai Jisu bo hamsejat. O ketar jema Mary, kaitoni buma, sungge sosok nangja, tabu bote jempiro, cini bagai suri jadi. Amen. Alpha Sajla ti phala katharni chungsasa lobjak thung. Ya pango tangmate tabuk te jeprubo, te mol brum brum tanggoi tangana. Amen. Chini busak Te bekhano joto bemukni, te coronavirus ni yakni, fiok jadi, o khairok baganang Jisu. Ani morke no katerenani, rosunang lang maruka. Ama Mary nen kayok mano, terjadi anu. Hapar karanchi bre. Jisuni mangkate no pop mani. O Kristo cheng nono baju te hambai o. Tamni hanbani ni krus ketar baino nang sengsar no matangka. bebak siring sorok pai thangbai ma hai buk cha hai Jisu khlaimani wana ma singsa samungrong no nuk nai rok bonotui busuk se khatung lai khatoni tongmani tabuk bebak pai thangma hai covid virus ni bagai osungsar bathak jak hai hayung buk cha hai hamok jak nokha manak jak hai borokni khaobo kirima bai sundro jak laibuma waisa phano
Sengsarni joto haste haktorogo tabungni hai asak chukya belma te kirma phaya khuna. O subra jiso mangkhoroleni ni paithagya siring sorok monak mangkhor bisingni no jotoni kotorkuk jingsaja khatungmung te koplaimung phaimani. Ochacharara jorao poitu bela tuikhe nono krakhe khaberawi tongnani. O sengsarni joto bororokno hamari redi. Amen. Subraini surima O Suknohani sini apa nini mengkatar surijateng nini hapaiteng nini mucungtei chonghau mahai o haubongteng salbrum nangmani satai tini chingnarajadi hamya klainai boino chingnakatei nungbo ching hamya klai manor nakajadi Sungno hamzonggo tatubudi pia hamya yakni katirdi. Amen. Klomo Mary Hamari keplungjak subrai nang bai tonggo Berini beron nang hamsajat Nini oksini batai jisubo hamsajat O gathar jama Mary kaitoni buma Sungge sumsok nangja Tabu bote jempiro Chini bagi surijadi. Amen. Alpha sajla te phala katharni chungsasa lobjak thung Ya phango tangmate tabukte jeprubo te molbrum brum tongoi tangana. Amen. Chini busak Te bukhano joto bemukni te coronavirus ni yakni fiok jadi o khairok manang Jisu. Ang lelai tong fruman koro Dodolo bui manatu Lang mani bukra ani subrai Juru jadi anu Phaidi Surilayana. O kaitor ni sondari sajlani chaksasa tei baino langmani tei banta majra seplawi chengno kata klaika. Oninang jag tei tinang klei jag jorao neng bai senam jag o sengsar no tei sengsar ni bebak bororok no nini yago cheng yaparo. Chengno bebak kirima singsani katrewi chini kha klei jag no pan ready. Ini mucung tei ke o teilam bemuk ni chengno piok jadi. Surima chini subra Yesu Kristo ni mungei. Amen. Phaidi chini mota okra chini pop ni nahar mung rok ni bagai jeng surilayana. O chugna hani chini apa. Nini mengkatar surijateng Nini hapaiteng Nini mucungtei chonghau mahai o haubongteng Salbrum nangmani satai tini chingnarajadi Hamya klainai boino chingnakatei Nungbo ching hamya klai manor nakajadi Sungno hamzonggo tatubudi pia hamya yakni katirdi. Amen. Kulumo Mary Hamari keplungjak subrai nang bai tonggo Berini beron nang hamsajak Nini oksini batai jisubo hamsajak O gathar jama Mary kaitoni buma Sungge sumsok nangja Tabu bote jempiro Chini bagi surijadi. Amen. apa sajla tei polakata ni sensasa lob jateng. Ya phango tongmate tabukte jeprubo te molbrum brum tongoi tangana. Amen. Subrai norok bai tongteng. nini phala bai bo tongthung Keplaisa kaitor apa sajla tei polakata norok no hamari ruteng. Amen. O Kalvari, Krusni